Kamera roll, action. Lima, empat, tiga, dua, satu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, basobok baliak tantunyo di Rimbang Channel. Oh, lah pandai ya, yang punyo Rian Sikumbang tantunyo. Oh, onde, onde. Iya, di konten kini ko Rimbang Channel menampilkan yang berbeda dari yang biaso-biasonyo. Biasonyo konten ado nyanyi, ado tradisional, ado tari-tarian. Nah, kini Rimbang Channel akan cubo collab bersamo Robi Gensus. Asa Boy. Makasih. Ah, itulah tagline dari Robi Gensus yang lah mendunia tentunyo, ya. Rimbang akan cubo saketek mangulik-ngulik, ya. Yo. Ya, kilas balik dari Robi Gensus ko. Dari awalnyo dulu baa sampai kini bisa menjadi seorang YouTubers yang lah oke lah pokoknyo. Sampai-sampai ambo mamaknyo sendiri akan cubo mengikuti jejak dari kamanakan ambo ko. Iyo, mamak apo suku? Sikumbang. Oh, suku Sikumbang lo. Mamak masalah dulu. Oh, iya. Iya, mamak aja nakan mah. Iya. Oke. Asa Boy. Makasih. Iya. Oke, oke. Untuk pertanyaan pertamo ka kamanakan ambo ko, Robi Gensus. Nan mungkin nanti akan tayang single perdana dari Robi Gensus, ya. Oke, nanti apo judulnyo? Rasio. Oke, nanti siap ditonton di channel Robi Gensus. Kini Rasio dulunyo. Yo, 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 yo. Channel Robi Gensus. Iyo. Oke, pertanyaan pertamo, kamanakan. Yo, Mak. Apo langkah-langkah kamanakan bisa menjadi seorang YouTuber Minang nan sampai kini namo kamanakan lah buliah disabuikan lah terkenal lah jadi artis YouTube kini kamanakan. Oh, betul, Mak. Ah, iyo. Lah sampai, Mak. Ah, sakiro-kiro sampai. Manuruik pasan nan biaso, Mak. Iyo. Lah talalai putiak di kumbang. Lah talai abang jo katu. Lah jauah tu dek bajalan, Mak. Lah, kini lah tibo tu parantian dijawek pertanyaan Mak, ah. Ah, tu ah. Oke, baiklah, Mak. Jadi, Mak, pertanyaan Mak tadi, ulang pertanyaan sekali deh, Mak. Ah, pertanyaannyo? Iyo. Ah, agak, sanak, agak apo, tasubek talingo nak kanu. Iyo, ulang. Sabalum pertanyaan dilanjut, ya. Kami kini ko sadang kumpul-kumpul di base camp. Base camp Mulifa Channel tentunya, ya. Oke. Ya. Baik. Balik ke pertanyaan tadi, Iya, Mak. Awal kamanakan bisa jadi YouTuber, lah buliah disabuikan di salah satu YouTuber Minang nan lah tanamo, nan lah ado penghasilan tiap bulannyo. Awalnyo baa mangko bisa model tu? Oh, baa mangko bisa, ya. Iyo. Kenapa, bana pertanyaannyo? Awalnyo ko, Mak, eh? Yo. Yo, kalau awalnyo sabananyo ambo ndak ado gini, ya, jadi YouTuber tu, Mak. Ah, tu? Iseng-iseng sabananyo, Mak. Iseng-iseng. Iseng-iseng. Iyo, iyo, iyo. Dulu kan sabalun nakan jadi YouTuber, nakan kan karajo. Karajo. Manggaleh. Satpam. Oh, jadi manggaleh, ndak manggaleh kaki limo? Manggaleh mangantau-ngantau. Oh, mangantau-ngantau. Ah, mangantau-ngantau sana. Foto galeh urang, nan jaleh masuak Facebook. Piti masuak. Piti masuak. Ah, tu. Ah, iyo. Padek. Padek. Sudah tu, dek kelelahan bekerja sehari-hari. Jadi awak tu kan urang awak ko suko bakumpua-kumpua. Iyo, betul. Di rantau mah. Iyo. Sobok urang awak urang kampuang den, oh, sobok urang awak urang kampuang den, gitu kan. Iyo, iyo, iyo. Iyolah, duduk-duduk lah di tampek salah satu rumah makan, gitu kan. Jadi duduk sampai salah satu rumah makan, pasan teh talua. Ah, tu. Ah, teh talua ko lamak sanak, jadi dikocok sanak kan, nah, lamak. Iyo, nan namonyo teh talua ko adolah ciri khas dari urang awak. Dari urang awak. Satiok rumah makan pasti ado. Pasti ado rumah teh talua. Jadi kebetulan di rumah makan tu ado live musik. Live musik itu ambo basobok lah samo salah seorang artis nasional. Iyo, iyo. Dia tu ada, udah artis nasional ko udah main di Anak Jalanan, udah main di sinetron, itu namanya kita sebutkan aja. Ndak bah, ndak bah. Namanya Uen Imut. Uen Imut. Ah, iyo. Kebetulan kawan mamak lah. Eh, kenal mamak. Oh, deh, deh. Dulu mamak kenal dia pada nakan. Salam buat Uen Imut. Iyo, iyo, iyo. Oke, mudah-mudahan Uen Imut sehat selalu, ya. Sehat selalu. Jadi, kumpul-kumpul, bacarito situ, Uen Imut tu nyo lah ado channel YouTube. Yo, betul. Dan subscribe-nyo pun alah banyak. Jadi nyo maajak Robi ko dalam arti ko mambuek filem-filem lucu awalnyo ko, Mak. Iyo, iyo, iyo. Mambuek filem-filem lucu, cerita-cerita pendek ko, Mak. Iyo. Cerita-cerita pendek, buek satu, dua, urang Padang dah, segala macam, grab, ah. Lah buek. Nah. Ah, ciek video tu, ah. Ciek baru. Ah, masuak ka YouTube. Iyo. Ah, sudah tu, kan duduak rumah makan kan tadi ado live musik, Mak. Iyo, iyo, betul. Ayo, kan akan video. Lah artis ko. Artis ko kan macam-macam. Iyo. Ado Stambul, iyo, ado Kawi, ado Pina Brenner gitu kan. Ado Daniel Maestro. Ado Daniel Maestro juga. Seluruh artis Minang lah, iyo, yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Dan artis namo artis nan awak sabuik tadi, ya. Ah, jan lupo. Apo tu? Lah dipromoan. Keke Takao. Ah, tu lah. Iya. Keke Takao. Iya. Takan loncengnyo, sanak. Iya. Oke, dilanjut. Jadi, pado saat tu, nah kan iseng sajo. Iseng. Iseng sajo merekam nyanyi tu, jadi, tu, rekam. Nah, kan upload di YouTube. Kayak Odi Malik gitu kan. Iya. Nyo kan lah tanamo kan. Ternyata responnyo bagus, positif dari viewer-viewer Robi tu, Mak. Oh. Bagus tu, banyak viewernya, langsung naik subscribe-nyo. Jadi, kan kalau di rumah makan tu, subscribe ko bamintaannyo, Mak. Iya, iya. Main todong aja. Iya, minta samo nyo, Mak, awalnyo main todong. Iya, iya. Ah, subscribe channel den. Ah, iya. Beko di subscribe lo channel lah. Ah, iya. Saya namo suek, perasaan kenal, padahal awak ndak kenal doh. Padahal ndak kenal. SKSD nya. Iya, iya, iya. Subscribe, subscribe, subscribe. Lah, dapek lah 1000 subscribe. Onde. 1000 subscribe, 4000 jam tayang. Alhamdulillah ko. Ah, rutin kanakan, Mak. Pai ka Tamrin City, pai Pakan Ikan Bakarone, pai ka Langkisau, pai ka Lubuak Batuang, pai di ma live musik, di ma grand opening, pasti banyak artis, eh. Iya, iya, iya. Nah, kan tibo taruih tu. Iya, iya, iya. Walaupun ndak dibayia urang. Iya. Nah, kan tibo tu, Mak, sanang lo urang mancaliak. Yo. Dek nakan lai super lah. Jadi, ado nan gadang dihormati, kawan dikawani, nan ketek disayangi gitu kan. Yo. Nah, kan ko suko manyawer dulu, Mak. Oh, kancang manyawer dulu, Mak. Ko padek dulu, Mak. Kalau kini awak sawer. Kalau kini awak jadi manjadi sawer lah. Iyo, iyo, iyo. Mambaliak piti nan dulu, Mak. Iyo, iyo, iyo. Nah, kan kancang manyawer apo lagi? Tagak di nan kareh dah, Robi, eh. Allah, semua nyawer tu. Iyo, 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 iyo. Cinta manis. Ah, jadi singkek cerito, akhirnyo, kamanakan lah banyak mendapatkan follower atau subscriber. Subscriber. Lah sampai kini mencapai 28.000. 28,9 ribu, ya. Iyo, 28. Udah lah hampir mencapai 29.000. Yo. Ah, jadi singkek jalan ceritonyo, nan ka batanyo ciek lai. Ah, tu, Mak. Awal tagline nan kini nan booming, nan sempat viral di dunia belantika musik Minang, musik Minang. Ah, yang Asabuik itu, awalnyo baa mangko bisa itu? Oh, awalnyo? Yo. Ko di channel Rimbang bana buka, ko channel lain bana buka, tu, kan. Rimbang mamak, Mak. Iyo, mamak salam dia. Ah, salam dia, iyo. Ah, main tereng. Ah, iyo, iyo. Tereng. Ah, tu, sabarang kunci, sabuik. Jadi, carito e, Asabuik tu, sanak, itu kato-kato tu berasal dari Lubuak Aluang. Lubuak Aluang. Lubuak Aluang di Pasa Lubuak Aluang tu bana. Oh, nagari nakan mah. Nah, nagari mah kampuang dulu. Iyo, iyo. Dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuak Aluang, Kampung Durian. Asabuik. Makasih. Iya. Ah, tu lah. Jadi, mamak, kato-kato Asabuik tu memang yo sabananyo kato tu untuak anak ketek nah. Untuak anak ketek, iyo, untuak anak ketek, alah, tibo lo di Solok. Iyo, iyo. Nah, kan dek bergaul-gaul YouTuber ko banyak macam-macam pek baso mah. Ah, ko anak ketek ko nah. Aku urang gadang ko nah. Nyo agiahnyo gulo-gulo nah. Iyo. Ah, lagi gulo-gulo. Asabuik, mokasih. Ah, itu. Itu nah, sabananyo kato-kato ko dari anak ketek. Cuma yang memviralan ko, Ucok namonyo. Bang Ucok. Jadi Bang Ucok ko di Lubuak Aluang tu, inyo yo karajonyo yo macam-macam lah, sarabutan gitu kan. Iyo, iyo, iyo. Nyo apo pun amuah karajo. Ah, disuruah urang kamari, mai, suruah urang sinan bali okok, mai nan. Bali okok mak ko, bali okok ko. Iyo. Bali okok duo cok. Ah, ambiak lah cek. Ah, tu mak sabuik, ah, sabuik. Mokasih, je kan. Iyo, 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 iyo. Ah, tu ado si Wan cek. Iyo, iyo. Si Wan Cendang namo e. Ah, jadi inyo kan mambaok lauak. Ah, tu ah. Mambaok lauak, sagalo macam kan, manta lauak, kalos lauak. Iyo. Ah, sudah tu kan, lah jantan lauak tu diagiah urang mati. Iyo. Ah, sabuik, mokasih, je. Oh, jadi tagline tu ndak sumbarang-sumbarang tu, Mak. Jadi ado ekspresi e. Ah, sabuik, mokasih, gitu, Mak. Iyo, iyo, betul. Ah, itu dunsanak ya. Iyo. Ternyata tagline yang lah kini lah viral di YouTube-nya Robi Gensus, asal usulnya dari daerah Pariaman, yaitu dari daerah Robi Gensus sendiri. Lubuak Aluang. Bang Ucok dan Wan Cendang. Ah, nah, peruntukannya pun tak nak ketek sebenarnya. Iyo, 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 iyo. Ah, jadi kini lah sampai dari panggung ke panggung, malah dari, pokoknyo asal urang Minang, alah tahu, itu Asabuik pasti punyo Robi Gensus. Robi Gensus. Ah, iyo. Oke, kalau jaleh asal usul Asabuik. Iyo. Ah, kini pertanyaan terakhir. Oh, pertanyaan terakhir. Oke, siap, Mak. Soalnya Mamak jarang lo bisa collab jo nakan. Oh, iyo, iyo. Padahal kan sibuk. Iyo. Apo lai Mamak sibuk? Oh, ndak, usah sebut lah. Mamak. Pesanan jas ingin kamai. Iyo. Pelaminan ingin kamai. Tambua tasa ingin kamai. Langsung promo, Mak. Iyo. Ah, cek lai, Mak, artis Minang lo, Mak. Oh, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Artis Minang, Mak. Iyo. Baru tahu kanakan. Salam jalan lo. Ah, sabuik. Makasih. Iyo, iyo, iyo. Ah, pertanyaan terakhir. Yo. Ah, dima, baa mangko bisa timbul ide mambuek single Asabuik tu? Oh, timbul ide ko, Mak. Iko sabananyo ndak ide, Mak. Iko sabananyo berkembang mengalir begitu sajo seperti air. Iyo. Paham ndak, Mak? Dek karano kato-kato tu viral Asabuik, contohnyo dulu nasi Padang viral, goyang nasi Padang. Iyo. Apo dulu, Cinta ko Supir Angkot, bela lagu Cinta Supir Angkot. Betul. Ah, jadi kalau kini ko, sabuik makasih. Jadi memang ko permintaan dari subscriber Robi Gensus. Permintaan dari urang-urang banyak. Iya, iya, iya. Permintaan dari kawan-kawan sadolahnyo yang pengen, pokoknyo harus ado lagu Sabuik. Iya, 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 iya. Ah, lagu Sabuik ko adolah ciptaannyo ndak lo dari kanakan, bah. Carlos Romi. Dari Carlos Romi. Romi Carlos. Iya, iya, Romi Carlos. Jadi Romi Carlos ko inyo mancaliak Robi tu diciptaannyo lagu. Ah, jadi di caliak video-video, video dan goyangnyo lah. Boleh buka stek ko? Ah, ndak apa. Asabuik. Mokasih. Iya. Asabuik. Mokasih. Halo, Mama. Ah, saketek sajo di sana. Iya. Itu bocorannyo saketek ya. Ah, iya. Ah, yang pasti itulah asal usul baam ko kalua single perdana ya dari Perdana. Robi Gensus. Iya. Dan nanti kalau Mamak Liek, Mamak Liek tadi. Alah mancaliak. Alah. Oh, Mamak lah mancaliak bocoran. Alah. Onde, Mamak salah satu orang beruntung. Ah, itulah. Jadi bantuak-bantuaknyo iko kalau Mamak cium aromanyo akan meledak. Oh. Akan viral, eh? Akan viral. Oke. Asabuiknyo sajo dulu lah viral, apolagi kini nyanyi, ya tak? Iya. Ah, viral. Mudah-mudahan di tagline Asabuik yang kini dirilis dan alah dirilis, tapi sabanta lai tayang. Mungkin dalam 2 hari ko tayang. Iya, iya. Mudah-mudahan sukses. Hari ko langsung tayang. Ah, tu ah, mudah-mudahan sukses. Amin. Dan kalau seandainya sukses, Jangan lupa Mamak. Jangan lupa Mamak. Ajak-ajak Mamak kan. Ndak, Mamak sabananyo antaro manyasa jo baa lah namo itu. Ndak bisa ikuik syuting di dalam visual video Asabuik. Harusnyo Mamak ado. Ah, itulah. Soalnyo Mamak pai ka Banduang. Iyo, dek Mamak banyak kesibukan. Oh, iyo, iyo. Mamak kan artis lah. Wah, iyo, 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 iyo. Ndak, ka, di mimpi datang juo tu, oh, gagah lah gaya Mamak. Buka stek, Mak. Penjiwaannyo kato Ayu Amanda, ndeh, penjiwaannyo, penghayatan, penghayatan lagunyo, ndeh. Eh, ndeh, Mak, ndeh. Oke, dunsanak, itulah tadi wawancara pendek, tapi bukan pendek sih, mungkin ado saparampek jam ya. Iya, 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 lumayan. Iya, iya. Ah, dek ambo jarang basobok, jo kamanakan ambo ko sakali basobok, dicubo. Bagalak-galak, iya. Bagalak-galak saketek, ya, ndak? Dari awal merintis jadi YouTuber sampai kini lah boleh dikatakan lumayan sukses dan sampai membuat single terbaru dengan tagline Asabuik. Tapi jan lupo yo, di-like, di-subscribe, dan kalau seandainyo tayangan ko bermutu dan bermanfaat, mungkin untuk pemicu dan penyemangat dunsanak-dunsanak untuk menjadi seorang YouTubers, ya silakan di-share, gitu ya. Dan jangan lupo ditonton YouTube-nya Rimbang Channel dan Robi Gensus dan Keke Takao dan Mulifa Channel, Ayu Amanda Official. Oke. Sabuik so lain namo channel YouTuber. Oke. Mak Beni Budaya GMPS. Oke, Mak Ben, apa kabar, Mak Ben? Icon Arwana. Ah, itu Pak Prot itu. Iya, Pak Produser. Ah, iyo, kalau awak main bawahnya singkek Pak Prot. Pak Prot. Iya. Apa kenal dengan Ken Pialau? Oh, kenal Ken Pialau, seorang MC Minang dan juga seorang penyanyi rekaman juga. Iya, penyanyi rekaman. MC kondang dan MC kondangan. Iya. Itu Ken Pialau itu adalah papinya Keke Takao. Nanti seandainya Keke Takao punya istri dan punya anak, namanya Bagalau. No, God! No, God, please, no! No! Bagalau. Oke, dunsanak ya. Mungkin sampai di siko dulu collab kami baduo kamanakan dan mohon maaf apabila ado namo-namo dunsanak-dunsanak seniman yang tasabuik di dalam video ko. Komen je di bawah. Ah, komen je di bawah. Ah, sabuik namo surang. Ah, sabuik namo surang, ya ndak? Sudah komen, subscribe, ya ndak? Oke. Agiah lo masukan, ya. Ya, agiah lo masukan, ya. Oke. Untuk motivasi. Motivasi dan menaikkan tambah, mungkin mereka yang lah terkenal tambah terkenal juo melalui Rimbang Channel, ya ndak? Amin. Rimbang Channel. Awak prediksi, Mak, Rimbang Channel ko bisa tembus 1000 subscriber. Amin. Alhamdulillah, amin, amin. Bisa juo Mamak menyusul rekan, ya ndak? Amin. Oke, tos lo. Asabuik. Masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Lumayan, Mak.